Үчүгэйдэр. Көр, Руфов хамыһыдьар. Көр. Оо, э? Еще это баллара? Баллар. Игорь приһин көрдөрөн олорбут. Оо, the story is a чокка ди. Аммаҕа тахтыбыт. Теннис көрөтөллүбүт настольный теннис. Бу булан туох саалга отырар? Дружба диэн. Ол истиэнэ оҥорор өттүгэр футбол буола турар, мини-футбол. Бу аҥарыгар теннис буола турар. Бу курдук буола турар. Чучулька катах. И делать счет 1-0 пользу своей команды. Үтүө күнүнэн күрэхтиибит бу икки күн команда күрэхтиибит буола турар. Үрдүк таһымнаахтык буола турар диэхпин баарабын. Бу биһигини кэлэннэр бу МВК-лар онлайн трансляцияны уста сылдьаллар, прямой эфир. Финалабыт бу команда күрэхтиһиилэр бүгүн буолуохтаахтар. Бүгүн эбиэттэн киэһэ иккиттэн финальные игры. Билигин бу полуфинальные встречи буола турар. Икки бэҕэһээ групповой оонньуулар буолбуттара. Бүгүн бу финалларбыт саҕаланна. Онто команда алата личный хуохта? Личный хассын өйүн буолуохтаахпыт. Вне зачета или хайдахты? Зачетка киирэ бэлла. Чемпион аатын чемпион булаайы. Бу биһиэхэ улахан күрэхтэһии буола булаайы республикабытыгар. Улин личныйга хин бир чемпионаабы киһи бэйэтэ чемпион народов Якутии буола була. Зал условията теннистерге хайдаҕай? Теннистерге үчүгэй гамман бу зрителлэр көрөр сирдэрэ суох барабын. А так бу один из массовых видов спорта була. Блин, үчүгэй. Условия үчүгэй бу. Спортсменнарга диэн үчүгэй. Ааттаах суоллаах спортсменнар кимнээх бааллар? Бу билин кэлэн кыттааччылар икки мастер бу бааллар. Сабарайкин Ньургун Михайлович бар, уонна Румянцев Василий Иванович. Ону таҥа бу Нерюнгриттан кэлэн кытта сылдьар, бу билигин онньуу тураллар, Нерюнгрилар. Онно Гузова Татьяна диэн бар. Быйыл эмиэ мастер буолбут, чүөчэлэргэ бастакы мастарбыт диэхпин Күрэхтэһии бу баран иһэринэн көрдөххө, ханнык команда инники күөҥҥэ тахсан иһэрий? Билигин бу одна вторая буола турар. Онно Чурапчылар, Уус Алданнар, Хаҥаластар, уонна Дьокуускай командата эр дьоҥҥо. Чүөчэлэргэ көрөккүт бу Чурапчы, Амма, Нерюнгри, уонна биир ханнык этэ? Хаҥаластар эмиэ бааллар. Бэйэм санаам диэн бу баҕарыам этэ кэлбит спортсменнарга, көрөөччүлэргэ үчүгэй настроениены уонна ким бэлэмнээх ол кыйдын. Билин вопроска эппиэттиим Здорово, күрэхтэһии пока тэҥҥэ бара турар. Уус Алдан хамаандата пока кыайан Хас кыайыылааххыный? Пока уус түөртэ кыайдыбыт. Эн Үстэ кыайдыбыт. Эн личнэгэр кыттаҕын дуу, командайга эмиэ дуу? Командаға личнэгэ барытыгар кыттабын. Бүгүн команданы бүтүөхтээх, эбиттин киэһэ парнай хаалыныахтаах. Парнайга эмиэ кыттаҕын да? Парнайга эмиэ кыттабын, барытыгар кыттабын. Самый кутталаах соперниктарым ким? Ньургун Сабарайкин уонна Михаил Колбусов. Тэрээһин үчүгэй баҕайы, күрэхтэһии гэнэ. Бэһэ открытие эмиэ олох оннук кыраһыабай. Бүгүн уонна Уус Алдан хамаандата иккиһэ киирэр диэн. Финалга тахсар инибит диэн эрэллээхпит. Барыгытын хэттис спортивный оонньуулар хаҕыламмыттарынан этии сиҥ эҕэрдэ бырааһынньыгынан. Атыгааннаах киси буола турар мунна. Икки-иккигэ буолла. Счет биин кыайбыт кыайар. Рачкова Бүлүү уонна Соломова Хаҥалас. Nerede? Merhaba. Ыарахан кыайыы буолла да? Эдьиий үчүгэй а? А? Бычаанын үчүгэй Дьэ стадиоҥҥа кэллим. Стадион киириитигэр манна хорчовкалар бааллар, ас атыылыыллар, таҥас атыылыыллар. Өссө бу икки массыына турар туора супер пристань араас каталатереялар быһалаах. Манна элбэх хорчовка бар, мороженайдар, смузилар, сиҥиннэр. Бу өттүгэр киирдэххэ эмиэ бара турар бу. Икки уулуссалаах хорчовкалар диэбит курдук. Манна баҕаһа открытиеҕа кып-кыймаҥнас киһи буолуохтаах, сэрэйдэххэ. Хомойуох иһин баҕаһа атаан сылдьыбатаҕым, монтажка баттатаммын. Онтон билигин стадиоҥҥа киирэбит. Бүгүн көрөбүт көҥүл тустууну уонна чэпчэки атлетиканы. Чэпчэки атлетикалар атлетикаҕа бүгүн 800 метрэ сүүрэллэр. Длина баар буолуо, 200 метрэ баар буолуо. Вот ити курдук. Оо, хада. Хада хада үөрэлэр. 800 метр кыргыттар бардылар бастакы забег. Хадары киирэн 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 биэрэллэрий. Ольга Курчатова бастаан иһэр. Атыттара хомойуох иһин билбэппин. Манна асартан кэһэҥэ үлэлэр уолтар устуохха. Форстарт! Форстарт! Дьэ, Ольга Курчатова. Соччоҕо тоҕо кэлэн фиништаата Лейтс. Бүгүтүрэлэ. 8. А, это 20. 20. Третья Мария Пермякова. Ага, только бумажку помарала. Начинаю писать, все тихо. Забег сильнейших. Мариева Ярызовский баллар. 32 Надежда Селябина, Анкалапты. 25 Мария Матвеева. Хелас. Дера. 23 Пелагея Григорьева, Люкс. 50 577 Вера Тартаканова, Якутск. А, Марианна, Марианна им бари патта. Бу, короче, нам киһэ бу четвертаковая бөҕөһө тысяч метр абастаабыта бу салатовый биһэтилэр. Билигин даҕаны фаворит буолуохтаах. Жестко уверенно кэбирей. года на этой дистанции. Забег кытта бадылар. Иккис бу бүтэһик забег. Топовый. Дьэрэ бастакы Диана Тартакынова. Иккис Екатерина Хада! Диананы Екатерина Четвертакова ситте. А, жесткий кысти вообще. Не взять. Не взять. Бу. Марианна үһүс миэстэ, төрдүс миэстэ Пелагея, бэһис миэстэ ким эрэ, алтыс миэстэ Нария. Ну, Викас киирдэ. Идем в дистанция. Участники На этой дистанции длину чемпионом Бело-бело спортивных игр народов Якутии стала Екатерина Четвертакова. Вчера она была чемпионкой на дистанции 400 метров. Вторая Диана Тартакынова. Третья Марьяна. Амалян Зверь, Арда. Уже бронза барда. Марик, просто. С тех пор там живу, там тренируюсь. А с Намским вузом у вас какие связи? Ну, я же оттуда родилась там, А где? ну, в самих Намцах. А, да? Да, А школу там закончили? да, я там училась. И только после школы уехала. Ой, можно я душусь? Первый финальный забег мужчин на 800 метров. О, иди. Ай, иди. Дядя, бастакы забег. Бадла. Дядя, уолтар бу тиһэллэр бастакы забегтар. Жестко ньыси буола турар эбитти. Ким эрий бу? Филипп Собакин хаалбытты. Айкы. Арда. Ханнык отрезоктан үлэлээн хаҕалаатыҥ ситэттээтиҥ? 200 хаалбытыр. Үлэлээн хаалбытым уже. Соперниктарын хайдахтарый? Уже кистяхты. Дай кимиэхэ дьарыктанаҕыный? Тартакына Ян Дмитриевна. Дьарыктанаҕын. Бастыылым бу. Бу бастакыгын маннык улахан күрэхтэһиигэ биэстэлэстин да бастаатын да? Вот Манчаарыга эмиэ кытта Только северном говоря, легкийка бастыкпын. Та билин сильнейший забег бар бу. Өссө үчүгэйдэр. Көр Руфов хамаһыдыр. Көр. О, а? Еще это баллара? Баллар бу. Ча көрөбүт оттар халгы. Дьэрэ забег сильнейших. Овчаренко Максим эмиэ бар. А бу кийдэ. Бу кийдэ Максим Овчаренко. Дьэ, аттар түстүлэр. Роман Риш, Роман Шетников бастаан иһэр, иккис Максим иһэр, Рома кэннилэриттэн хастаспыт. Дьэ, иһэллэ! О, эмиэ жестко. Два, Миш! Максим Овчаренко, зверь! Птицын, иккис Руфов. Михаил Птицын, Мэҥэ Хаҥалас. Чемпионом игр второй раз стал мастер спорта Константин Максим Макаров Овчаренко. 5 метров Вторым финишировал Михаил Руфов. Эккайка, эккайка. Рома, поздравляю, поздравляю с бронзой. Как, как отбегали? Отлично, все сложилось удачно, как и планировалось. Я решил на этих играх никого не ждать, не выжидать. На что готов, на то готов. Все. Тустуубут икки көбүөрүнэн бара турар. Да, биир көбүөрэ бүттэ. Икки көбүөрдэ. На ковер приглашаются Кирилл Дорожкин, Кангаласский улус, Ринат Гуляев, Среднеколымский улус. Үтө күнэ. Ка ханна сылдьан Америкаҕа дуу, Канадаҕа дуу сылдьан кэллин да? Ол туһунан кыратык кэпсиэн да манна дьоҥҥо барыларыгар интэриэһинэй буолуо дуу диэн ыйытабын. Это бу 5 ый Америкаҕа кэллим Калифорнияҕа. Сан-Диего, Сан-Франциско куораттарга олорон дьарыктанан, дьарыктаан. Ол бу мастер-класс көрдөртөөн университеттарга, залларга. Ону бу билигин кэлэн дойдуга сынньана дьон. Кэлин тустаҕын дуу? То бу операция улахан травмалана сылдьыбытым, связкаларым почти барыта быста сылдьыбыттара, тобукпар онтугабын тиктэрэн бараммын. Операция икки сыл ааста даҕаны үчүгэйдик оһо илик. Ону бу онон манан боробулаан бу хапсаайга хаҥа боробулу сылдьыбын тобукпун. Ону то улаханнык биллэрэр, ыалдьар. Хаамарга, ысынарга эн кытта биллэрэр. Ону то пока под вопросом тустарым тустубатым. Ону көстөн иһиэ. Дойдугар бу буола турарыттан эйиэхэ үөрүү-көтүү баҕабылла. Ото ынырык була бу хака хере осанан улахан бырааһынньыга болар булар биир олимпиадабыт. Онута бу Амма улууһугар улууска баҕас бу сүрдээх хайа баар улууска да тем более бу бэйэм улууһум улааппыт улууһум ону сүрдээх үчүгэй киһи хаддаара омук ханнар олимпийскай деревня курдук бары үөрэн-көтөн спортсмен бөө дьон бөҕө бары хаддаара в предвкушении диэбит курдук тугу эрэ маннык олох бырааһынньык бырааһынньык курдук буолан маннык барыта бу бачча үлүгэр стадион, спорткомплекс бөҕөтө дэриэбинэҕэ улууска дьахай маны ынырык туохтаах перспективалаах ынырык кэлин холобура эдэр ыччакка дьоҥҥо кэлэн дьарыктаналларыгар бириэмэ таарыллара сүрдээх үчүгэй буолуо диэн ону бу наһаа астык манна кэлэн манныкка сылдьыбатаҕым да ыраатта онно билигин отто көрөөччү курдук сылдьабын бүтэһигин отто спортсмен курдук сылдьыбытым билигин уже көрөөччүнэн көрөөччү курдук көрөр сылдьарга эмиэ да дьикти эмиэ даҕаны киһи туораттан көрөн элбэҕи көрө бэлиэтии көрөр эбит бэлиэтии өйдүүр эбит онута ынырык үчүгэй маннык курдук буола турарга онно маннык курдук онтон кэлин дьоҥҥо-сэргэҕэ маннык өйдөбүллэригэр хааларыгар хаалара инниирэ ынырык оһуобай буолла. Бырааһынньык бырааһынньык курдук. Бу спортсмен дьоннорго бэйэҕиттэн тугу сүбэлээн этиэҥ этэй? Спортсменнарга даҕаны боростуой дьоҥҥо даҕаны спортсмен буолбатах дьоҥҥо киһини олоҕугар сыал-сорук тутар буолла. Ону то тугу эрэ ситистин даҕаны тохтообокко онтукаан өссө ыарахан сыалы иннигэр туруоран, оннук бииртэн бииргэ көһөн, сайдан, иннин диэки баран иһиэххэ наада диэн спортсменнар оттон онно кыбыстыбакка эрэ хаамай улахан максимальный сыалы туруоруохха наада. Ону табыллар эрэ табыллыбат эрэ ол уже таҥараттан бэриллэр буллаайын аҥаара. Ону то иһин биир төһөнөн улахан сыал иһин биир минимальный ситиһиин оччоҕуна он эмиэ үрдүк буолар. Ола максимальный сыалгын кыбыстан мин онно тиийбэтим буолуо, миэхэ бу да сөп буолуо диэтэххинэ минимальный ситиһиин даҕаны өссө кыччаан биэрэ булла. Киһи 100% иһин биир олоҕор 100%-тан сүүһү оҥорбот. Киһи барыта оннук кыайбат холоро иһин биир ханан эрэ итэҕэстээх, быһаҕастаах буолуон сөп. Ону ото хаһан баарар Киһи сайда сатыы туруохтаах, хаҥа сыалы, хаҥа ситиһиини көрдүөхтээх, онно онно баран иһиэхтээх хасса суох. Төһөнөн ыарахан, оччонон үчүгэй. Кэлин ситистэххэ киһи кэмсиммэт, киһи бу олоххо мээнэҕэ олорботум, бу сылы мээнэ аһардыбатым диэн холор санаатыгар да үчүгэй буолар, сыаллаах-соруктаах буоллахха. Саха сирин олохтоохторо то. Биир буолуоххайын, сомоҕолоох буолуоххайын, бэйэ-бэйэтин өйөөн, ытыктаан, саастаах дьону ытыктаан, саастаах дьонтон үөрэнэн, эдэр ыччакка холобур буолан, маннык бэйэ-бэйэтин үчүгэйгэ, сырдыкка, үрдүккэ тардыһан, өйөһөн, сайдан иһиэххэ диэн ыҥырыахпын баҕарабын, этиэхпин баҕарабын. Оттон бу кэлин саха омуга сүрдээҕин бу историятын, культуратын, традициятын сүрдээҕин көбүтэн эрэ, сүрдээҕин монтугата таххан эрэ бу национальный көрүҥнэрбит аҥаарды саан дойдунан сүрдээҕин тарҕанан эрэллэр хапсаҕайбыт, мас тардыһыыбыт курдук. Ити курдук отто биирдии-биирдии итидик баран бу холоро Америка сылдьан сахалар онно олор сахалар ыһыахтыыллар, землячестволыыллар, сэргэ баар. Уру уже биэһинчэ отучча сыл, сүүрбэччэ сыл туруорбут сэргэлэрэ турар. Ону холоро оннук курдук көрөргө онноор манна бу ап-аҕыйах ыраах баайта сылдьар саха омуга кэлэннэр сэргэ туруора сылдьаллар диэн киһи сүрдээн сөҕөр. Буолан итиидик түмсүүлээх, итиидик сайдыылаах буолуоххайын диэн ыҥыырылаахпын диэбит курдук этиэххэ буолар. Уонна бу Оттон ону бу биллэн турар, бу маннык курдук бырааһынньык, отто бу бырааһынньык буола бу Хахабыт сиригэр Онон бу барыбытын спортсменнары даҕаны, спорду сөбүлээччилэри даҕаны бу маннык курдук бырааһынньыгынан барыгытын итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Семье и что это, это очень хорошая традиция еще продолжалась. Манна разминочный ковер баар эбит. Игорь, здравоздорун, бырааһынньыгынан. Надя эҕэрдэлиибит иккис медалин буолла биир серебро кыһыл көмүс. Эрэммитин бэ? Конечно, эрэммитим 3 километра это мое. Я должна была стать первое место, потому что вчера сделала второе. Олох самый главный самый главный туттан олох бастакынан иститен олох эни планнаатын да? Они уже планнаабыт, конечно, Бириэмэҕинэн туох диэн Ой, время мы еще Хойта бытаатыбыт. Өссө кырдык те. Ага. 9.40. 5 манна атаагында. Марафонга чоно хибе була де. Онтон эстафета. Утарылааччыларгын хайдах сыаналыыгын? Ну, все сильнейшие, короче. Бары күүстээхтэр отобрались Аммаҕа. Все по-своему сильные. Ириналыын үчүгэй тыҥааһыннаах киисини көрдөрдүҥ дии. Ханнык момеҥҥа Я себя все контролировала. Ходах я бардын планировали по времени так и пробежали. Да. Спасибо. Да. Аммаҕа Молодец. Надя, зверь. Уолаттар 5 километрга газтан иһэллэр. Саяна Варовская с результатом 5 метров пока занимает 4. Хай темпалары хайдай? Басыгыла кene мүтө 13 14. Мүтө 16 да. Усалданнар кыргыттары көрө тураллар эппэтте. Разминкаламакка. Ровно. 4,83. Бум! Чичи көтөн бара. Ата оонньуутугар туох игин жребийгин оруоллонньообото? Мин ыстанаргын ыснаабын бо. Түөт курук хаалла быһалаах. На ковре А приготовится Григорию Максимову, Кобяйский Леониду Яковлеву, Верхний Вилюйский Артур Бурсов тэтимин билигин Александр Майда уонна Николай Копырин. Осипова Яны 3 метра 79 сантиметров. Хаалла. Прыгает Анастасия Заварухина. Анастасия Заварухина результатом 5 метров. Икки круг хаалла. Артур Бурцев спокойно бастаабытын бастаан иһэр. Артур дьоннору биир круг ситэн ааста. Уонна биир круг хаалла киниэхэ. Майадаҕа эмиэ биир круг хаалла. Кокориҥҥа эмиэ биир круг хаалла. Артур Бурцев фиништаан иһэр. Бастакы миэстэ. Маеда красавчик! Зверь! Аҕарда, вообще зверь! Чокка иди. Русская өйдüm. Копырин кирде үһүс. Рекорд. Түрбэ аҕыс түрбэ тоҕус. Степан Степанов, Үөһээ Александр иккис үрүҥ көмүс медальгын ыллын Результат Амма по биир герой полю буоллаҕа Амма 4 хоньуларын метра бэйэм 70 хайдах сыаналаатын сантиметров. киирсибиккин бэйэн Прыгает Евгения Конечно, Гоголева. она Усть-Алтайский Амаалтан область кытарга готовится эпиэтинэстээх. Анна Лыткина. Та дьарыккытын бу Василий Афанасьевич бартын туохтаан чуобайдык сааһылаан дьарыккын оҥорон чуобайдык баран этэҥҥэ сборданан хайаан кэлэн баран бу манна бу результакка үлэлээтибит. Ото бу Аммаҕа анаан төһө өр бэлэмнэнни? Апрельтан. Апрельтан. Это он нер. Манна обычно коростаа диттарантан апрельге Киргизия диппит. Бири онна Баня хотурдаата кисловскайтан эбит. Билигин саһан хас буолла? 36. 36. Онно хаҥа диресе сүүрэр былааннааххына? Билбэппин, билин пока антон. Эннене. Хаамай улахан ситиһилэрин тон уонна ханнык буолары бу бэйэн санааҕа хайдаҕай? Просто республика кисячы. Онньуларга. А, ньуларга Манчаарыга кытта Бэһэскэ төрдүс буолбутум. Уонна 5 километрга бэһис буолбутум. 6 километрга алтыс. Эй, 10 километрга алтыс. Ача бу бастын көрдөрүү. Икки икки үрүҥ көмүс медаль. Аха, икки үрүҥ көмүс. Бэйэм бу ситиһигин тон туох тиһаныгыный бэйэн туох хайдах кэллэйэхин? Олус ыараханнык туу Ата олох күүстээх уолаттар баллар. Эдэр эйтар уоннан така уонтан така сыл холур кыра буолла дии. Холур үс үс буолбут ким Капырин. А, там манна не ханаавар тренери төйдөһүү наада. Тренери да иккен тэҥҥэ үлэлээтэххинэн результат кэлэр диһанын. Тренерин ким диэти? Василий Афанасьевич Спиридонов. Эй, сөп. Кини кытта билгэ ин киргизия дьукта чо. Аха, билгэ Кини туонан бартан. Кини графигынан бартан. План оҥорон маннык результат кэлличчэ. Ача пока түмүктүүр ханаан спортивная карьера. Это пока биллибэт. Оны тотуох батта. Эн сүүрбүтүн наһаа оннугар буолбатах батта. Бу хойут хагалаабыт сүүрүк буоллаң дии. Ханнык спорга спордунан дьарыктана сылдьыбыккыный? Taekwondo, КМС-пын taekwondo. Оны шу санда. Черный пояс. Жесткий дик. Taekwondoттан сүүрүгө көһөн баран бу үйэлэрин саха ну үйэлэрин тухары сүүрбүт уолаттары кытта олох кисеңин эн иккис миэстэни ыллаң. А, оннук. Ата манна үчүдүк фанаттан үчүдүк дьартан ханаада. Онна теппитин курдук тренер, самый главный тренер да болған. Үчүгэй грамотный тренер. Кыайыың иһин кимиэхэ махтанаҕыный? Бастатан турар дьиэ кэргэммэр, ийэлэрбэр, аҕаларбар, аҕа кынны бар, аны ийэ кынны бар, улахан эҕэрдэбин тиэрдэбин. Уонна тренер бар, самый главное, коллегаларбар эмиэ ынырык поддержкалаан эмиэ мин бойдоон дьарыкпар иин ыытаннар маннык ситиһиини көрдөрдүм дьаһаныбын уонна миэхэ балейдаабыт дьоннорго табаарыстарбар доҕотторбор хаамыы итии истиҥ эҕэрдэбин тириэрдэбин эмиэ кинилэр поддержкалааннар эмиэ бу маннык результаттар кэллэ диэн махтала 200 метрға кыргыттар финал иһэллэр. Зинч! Финальный забег выиграла и стала чемпионкой седьмых спортивных игр народов республики на дистанции 200 Даня, лайк, лайк. Красавчик. Татьяна Зинчева. Татьяна, поздравляем с первым местом. Второе место. Вы рассчитывали на золото, на 200? Мы с Татьяной всегда На ковре вместе идем. А весовой Я категории до 71 Себе желала килограмма. удачи и Чистую поборола свой победу страх. на душе одержал Ну, я знаю то, что она опытнее мне два раза больше, как бы сестра. И из-за этого получилось сегодня. Ата бэҕэһээ арыча биир корпуһунан кайтардың быалаахты 100 метрага. Ага. Ача бэҕэһэҥин реваншкын ылбы курдук сананаҕын ба. Ханан. Акки кыһыл көмүс медальга ханаматан да. Это им бир стену помогают. Олехин Татьяна кайтерми эринен үөрэбин. Э, эжи кайдеде. Балты дии. Э, балтын да. Фадж! Уолаттар, финал! 200 метрэ. Жарин! Геннадий Миш. выиграл и стал чемпионом седьмых спортивных игр Народной Республики Саха-Якутия на дистанции 200 метров Михаил Жарин. Анда. Результат Алина 4 метра 61 сантиметр. Прыгает Анастасия, Анастасия Заварухина. Готовится к пятой финальной попытке. Красавчик! Манна мне жарык. Манна мне котлы. 15 минут 20. Я Михаил, эҕэрдэ, реваншкын ылдыҥ дьолох, эҕэрдэ. Вот Михаил реваншкын ыллын да. Отоллан. Бэм да дэвэдү. Хада не буду олла. Вроде бэҕэһээ бастакынан тахсыбытыҥ батта. Бастан үспүтүм это билек метрдерге. Бүтүрәдим буду ба. Ма бүтүрәле барам баккырап Сиден бараммын онно. Ол үчү метр хабыды. Хаддагара буолан Кырдык темпа үтөрөн будун. Аа. Ыһыллан буду хаддагара маны. Олен бүгүн олох настрой бергете да. Настрой кытаанада. Кээн долобун диэти. Бастыын хавада хэрэн дөйттүрэ. Ото бэҕэр даҕаны оннук вызов турар буоллаа дии. Билиин саһан ыраатан эрбанна сүүрүөҥ өссө даҕаны туох буоллаҕа дии. Дьиэҕэр хайан даҕаны кыһыл көмүс медаль ыларды ханаллаан. Хайан да бүгүн бастыхтаат. Настрой кытаанада финал кэтте разы настрой кылымыз холобура. Хандах маннык идея. Онтон республика түмүктэринэн отборочнай түмүктэринэн хаһыс миэстэ тигини? Отон отборочныйга жигина били сбортан раз гэллээмне. Ол им башы скорам хода. Под нагрузкой идет. Под нагрузкой идет. Просто баппыт эрэ киһи Конечно. Блин, чуть ыытта. Ыытан уже скорость тахда путей. Тренер тренерин кими? Блин, Арина, Баюгова Арина. Бигэ дьарсынар диэбит. Блин, тренердир. Онотон аммалар хайдах былааҥҥыт хайдах легкоатлеттар? Былааммыт те. Отон пока нормально было. Син элбэх кыһыл көмүс медаль кэллэ. Хайан да үс ийэ сүүрүүгэ кириэхпитин надо. Асус эстафетабыт бар. Эстафета Шведскайга ханнык этапка тураҕыный? Шведскайга. Ото блин решайдыхпыт. Араска текки үс болу. Бу сүүрүүн кэнниттэн 100-200 сүүрдүн уонна туох даҕаны түтүтү эмсэҕэлээбэт да задняя си сигин диэбит Атаһым биир өйдөр. Механыахпар бу мехастаахтарга барыларын кэннигэр дьаппыта. Ту мехастаахтар аҕыйахта гынан бара. Хим биир өдьүөк киидиэ хоп болса диэни. Тем более спринга. Биле тут икким быйыл оту дүһүм ба. Икки таасты иккин дии. Онно ата коньютугар ми оннук ба, өссө бутайба. А, оннук булла. Бен дорожкан туох яханатын домашний стадионы хайдай амалар кene. Еще дорожку бегучий де. Түген дорожка. Шуба дорожка, конечно, то. Хылып була. Хоройдыран тохталда. То уже айылға өттүк олла. Оны адаттык эме фургада. Анагар личный гына жаппытың боло дии ханыгын ду? Манна да. Блин да. Ощущение. Ох була. Личнэм түргэн хибе биир хибе биир аҕыс. Ол Ол хас сыл биэс деген сыл буолан ыраат түөрдэ? Намга ылаада. Намга Кэнчэ он түөккэ. Онно кыйыгын кимиэхэ аныгыный? Кыйыбын кыра кыыс бар. Кыра кыыһым хотон ытааччы. Михаил эди. Онон биир оҕом ытаабата буолуо. Виолетта Попова. Свинобоев, Мегина Кангаласский улус. Юлия Кобякова. На ковре А с явным техническим преимуществом победу одержал Саяна Уваровская. Кобяи. Аина Мачахова. Үһэ Бүлүү. Бум! Эвата хамы, хамы, да хамы. Ну, жестко равиком это. А? Заряжены. Шей разбектахында. Ну-ка, Игорь приһин көрдөрөн орбут. Але маннык буллахпына. Чукрушки, чукрушки. Фу! Кумах планын ысты шерге. Дигирс кэрээбин иһэр. Борис Троев. Оу, заступ. Владислав Алексеев. Гу! Чё хочешь это? Тохтама, планкини тохтатыт. Шана Манова, да. Александр Говоров, Усалда. Бум! 6, 6, 6,70. 6,70. 6,50. метр. Настройка не битти Вася. Филипп Петр. Мехалас. Honda дени. Honda. Honda. Скоро да. Нет детлер да? Заступтан касты. А так примерно хайванды. Яков Дмитриев, КБИ. На. Оу! Койтан баттастым. Успейдан стуадым. Артем Иванов. Говорит, что Петр Бабиченко. Чурапчы. Пунг. 70. Есть? Бу сүүрэр oldu. О, ыстанар? Да, сүүрүгэ. Иккис буолбута. 100 метр. Э, звери это. Бегара. Герман Копырин. Усалдан. Маягас. Шесть. Дядя Шергин. О, заступ. Да, наверное. Рискуй дете, да? Игорь Скрябин, меня халас. Давай! Корпус курдук, корпус курдук. Петр Бабиченко, Чурапчы, бэлэмнэнэр Эдуард Давыдовна. О, до конца! Сама! Ходу! Ходу! О! Это тамак, тамак! Давай, На ковре Б весовой категории до 74 килограммов в 1-8 финала поединок ведут Захвака кибекане лити байар. Көңүл тустуу бу курдук буола турар. Пока финаллар буолбатахтар хассан буолар финаллар. Бүгүн предварилкалар. Онон тустууну хассан үчүгдүк устуулу. Оу, Хамзас. Хайдаххыный Владик? Че я, киси два блин, финальные кружки. Владик чемпион. Төһөнү станын? 6.82 пока. Икки случаем еще тең так плюс так дигерди. Ойоҕоскунан быраһайдаан. Берим да быйбады. Бихим онно көрө. Тутталарым. Ой, яка. Эмиэ эргибэтист. Гүгүшегин барды да? Нет. Заступ. Дима манна тыл хуруйалар да? Тыл показатели хуруйалар. Бабиченко барда. Оу, заступ болан қалла. Таката тиге. Утарыта ыланаалный. Заступ. Лучший. Ыздар Леонид Григорьев, Леон, Блюмуха. Лучший күн түстүң да? Бүгін бірақ Петр Бабиченко. Ай, кыры, ваша кырынан. Истече бу. Хаччо. Стоматолог. Георгий эҕэрдэ. Уже иккис көмүс медальгын ылбыккынан хайдах ыстанным дии санаатыҥ? Баһыыба улахан. Антон иккис иккис кыайыым буолла бу күрэхтэһиигэ. Результатыттан туох наһаа довольнай суохпун. Тоойдохо бу тыалы бэйэн көрөн тыл дьэбилиэҕэ сылдьар бу утары үрэ турар аха ол иһин тыл утары сүүрэр ыстанар олох туох ыарахан. Ол иһин дьээбилээтэ аҕай. Бу хаһа түстүгүнүй бу күрэхтэһиигэ? 76. Иккис место. Бу Бу маннык күрэхтэһиигэ эн эмиэ иккис буолааччыгын дуу или бастакы дьүтүҥ дуу? Оҕолорго буолааччытым 5 сыл анараа өттүгэр Намҥа. Оҕолорго иккис буолааччытым. Онтон Манчаарыга? Манчаарыга оҕолорго эмиэ кыттыбытым. Бу иккитинчи уонтаа. Онно уопсай түмүккэ иккис буолаабытым. Борис Строевтаах отобутум. Онно станна эмиэ. Онно Георгий ыстаммытыҥ да ол Манчаарыга? Манчаарыга ыстамматаҕым. Атахпын улаханнык эчэппитим. Ыам ыйыгар ровно үс ый хаалбытын кэннэ хайда татаҕым быччыгын быһан балаһатан таххыбытым. Хабаровска киирэн сылдьан. Онно ол иһин хайаабатаҕым. Кыттын ылбатаҕым хатаан. Бүгүн хаһа түстүгүнүй? 76. Ити личнэйиҥ да? Ох, личнэйим бата. Личнэйим хэтте хүрбэ. Өссө даҕаны тиһин чугас эбит. Антон хин чугас аха. Дьиҥинэн форма куһаҕана буҕата. Наһаа чаҕылхай да буотах, куһаҕан да буотах. Хин туора хатыны дьаһан аабытым даҕаны тыалбыт кэлэн дьээбэлээн бистэ. Дьэ эрэ оҕо тыытыгар кэллибит. Бу ипподромҥа буола турар эбит. Отору манна ат сүрдүтэ буолуохтаах. Ха билиитэр хайдах иһэҕитий? Оттон тэҥэ курдук пока Валябыт түһүгэр киирдэ. За выход в финал Хастан буола турарый уонна хаһан бүтэрий бүгүҥҥү программа? Бүгүн программа чөккөлө бүтүн диэн. Тоҕустан буолбута. Бүгүн до финала аталлар. Онтон финал хаһан? Хастан финал. Хас чаастан? Этэликтер уонтан буолар О, меня. Че, 9 на 3. Тын, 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 тын. Киликерген көр үшүтү. Очколар тэҥнэстэ да? Анча перестрелка. Бу классика да? Классика. Ол өттө? Блочный лук. Манна личный, анара эмиэ личный да? Бүгүн барыта личныйдар. Атын атын команда микс. Атын хаамай бэһиэлэй күн быһыылаах. Оннук курдук. Командный. Акка. Биир оноҕос курдук киирэн турар. Мастер спорта международного класса этэр мана. Ким ыттаный бу? Жесткий парда. X1. О, жесткая парда. 30 тенді бу? Эн худьуйаҕын да? Эн худьуйаҕын да? Эн эн ыттыҥ да бу? О, для сториса чокка ити. Ити манна түһэрбитим диэн бэлэтигин да. Уже манна түстэҕин иккистээн түстэҕинэ ахсыллыбат диэн да. Пробойналаатаҕына көрөххө А, манна эрдэ түспүтэ диэн биллэр диэ. Аа, сөп. Ким бастаан иһэрий? Ким бастаан иһэрий? Ким бар? Блин, тух буоларый? Биллибэ пока. Одна вторая. Э, дие. Лидер Мартынов. Мартынов. Ол уҥат да. Бу иһэрдэ. Кайдаана хусуохпут. Турааты кытта. 15-й Мурзина Надежда и Алҕаска киирбиппин. Инньэ киириэхтээх по привычке батыһа дьыбын барыларын. Шесть на девять. Ты левой рукой не толкай. 7. Хайдаҕыттан? Антахта. Бу полуфинал да? Бу атак бу күннээххэ бүтэһик ытыыбатта. Билигин Пашка кэмин тахсыбыт хассын финаллыыр да? Хомойдун да? Отон наһаа чэйдик ыппатым дии санаатыҥ батта. Билигин очкону пока биллибэт да? Чугаһаан иһэҥҥин оппоненнаргын көрөн иһэҕин ба? Ону же өйгөр хоту сылдьаҕын да? Көрдүҥ да билигин? Көстөр да? Хайдаҕа эбит балаһыанньа? Ылбыккын да? Финал бар. Билбэппин. Ото өссө хас Тэҥнэспит буола пристрелка ылталлар да? Ошконнон хайа Бардырышка. Бэҕэт судьялыыгыт да? Участниктар? Онто судьялар ыныраа дьоно бинокльтан көрөллөр да? Ээ, баар эбит бэтте. Э, участниктар бээлэрэ хоруналлар эбит, судьялар контролируйдуулар эбит. Да, Женя? Күрэхтэһииттэн үчүгэй баайдык, тыҥааһыннаах баайдык бара турар. Бүгүн күн квалификация уонна бу финаллар буола тураллар. Бэҕэһээҥҥиттэн быһылаахтуу или бүгүн эрэ дуй? Бэҕэһээ пристрелка да баттар, Аха, бэһээ пристрелка да бүгүн буоллаҕына бу квалификация уонна финаллар личка. Хасын за медали бронза, золото уонна микс команда буолуохтаах. Бу спартакиада улана классика личка, классика микс диэн эталлар. Онно блок личка, онно блок микс баа буолар. Ол ата биир командаттан төрт киһи киирэр. Биирдии биир классика дьээдьэ, биир классика чүөчэ, биир блок дьээдьэ, онно биир блок чүөчэ киирэр. Микс диэн улаатаатыннык эттэххэ команднай диэн да? Команднай диэн, уол кыыс буолан ыталлар иккиэн, биирдии киһи. Холобура, очко тэҥнэһэ аллаҕына хайыылларый? Очко тэҥнэһэ аллаҕына перестрелка буолар, онно ближе к десятке ким таппыт ол кыайар. Биирдэрэ перестрелка буолар да? Онтон максимально биирдэр эһэп, онтон сороҕор булан нюанстар булаалалар, иккиэн тэҥ баа булаалалар, чону иккистээн ыттараллар. Бу ипподромҥа оҥорбуттара төһө үчүгэй халгына уонна условия хайдаҕа ыйытарга? Аата ипподром бастаан ипподрому оҥорол тиэйтэрэр хардара куттана санаабытым, бадараан иин буолуо диэммин. Ата иһин үчүгэй эбит, хонуу күөх баай үчүгэй баай эбит. Ол эрэн бу холорун туохха мэһэйдэһэр эбит күрэхтии. барарыгар бу холорун билин лээги кубогын ыытаары тураллар. Ыга хаһыдьаллар улин барыта ыксал-ыксал буолан баран иһэр. Ото бу билигин эрэ буоллаҕа дии. Асын хуох буолалар була дии. Хасын хуох буолалар, хасын спокойно табыт. Хасын альтернативный тыы буолар оата хас биирдии тугуна медалынан тус-туспа ыталлар. Табаккара. Туох эмит интэриэһинэй буолла ду холобура бу кыайыаҥ дии санаабыт киһиҥ туораан хаалар иин диэбит курдук фавориттар холобура оннук бар ду бу күрэхтэһиигэ А, фавориттар хорохтон то в основном прогнозируемый була барыта баран иһэр. Ол эрэн кыра доктор бааллар холорун лидердэр иин туораабыттар эрдэ. Оннук. Холоро звездалартан кимнээх бааллар мин улаханнык быһаасыбаппын ол иһин диэтэбин. Звездалартан булан оттон звездалартан так основ блок оҕонотыга эр дьоҥҥо икки международник ытаһыдьар. Новоиспеченнов Мартынов Павел бар Хаҥас улууттан уонна Сунтар улууттан Аюшеев Дима диэн туохтан Бурятияттан кэлэ сылдьар Забайкалье Забайкальеттан кэлэ сылдьар бурят уол былырыҥҥыттан биһиэхэ кэлэн үлэлии сылдьар. Ол кини международник баар уонна так блок кытта улаана Степанида Инхох олорон Винокурова Даяна бар ити Маркова Юлия бар Хаҥалас эмиэ оҕолорго Россия сборная ыарытар ытар этэ молодежка баар была дии билигин вот классикалар былаанаттан международниктартан Евгения бар Тимофеева ага уонна уолаттар былаана уолаттарга былаана Ростислав Павлов Дьокуускай хамаандаттан үчүгдүк ытаһадьар билигин холорун лидер республика лидербит кини ытаһадьар Ата Кристина Устинова ханна баар били? Кристина Улана Кубок мира Берлиҥҥэ ытаһадьар. Ол иһин бу күрэхтэһиигэ кыттыбата. Блок охсаанын тыыга Асим Павлов эмиэ биир международникпыт билигин Всемирный универсиада хасын көтүөхтээх Москваттан. Билигин Москваҕа сбордун сылдьаллар, Россия сборнайын кытта. Уонна хасын онно баран кыттыахтаахтар Италияҕа. Оччоҕо маннык диэн этиэххэ сөп Холор Устиновтар дойдуларыгар спартакиадаҕа кыттыбаккалар биирэ чемпионат России по вольной барбыт, биирэ буолана Кубок мира да? Оннук оннук буолан хаалбыт эбит. Оннук буолан хаалбыт эбит оттон. Ол да буоллар өссө улахан күрэхтэһиилэр булан туоларын билин кинилэргэ хаамыы наадалаах. Бу диэн спортсмен карьератыгар оннук курдук буолумна. Саамай суолталаах. Саамай суолталаах. Билин Россия сборная киирэллэр. Онтон оҕонон тыы Олимпиадаҕа бар дуһуохту? Оҕонон тыы Олимпиадаҕа бар. Блок охсаанын тыыла Олимпиадаҕа хоох. Паралимпиадаҕа бар. Это блок охсаанын тыга Степанида Артахинова лицензия ылбыта Паралимпиадаҕа кыттарга эһиил буолар 2 тыһыынча Так не билим пока ону лицензиялаах буолла Наһаа үчүгэй биһи үөрөй була. Ыалдьар киһилээх буоллахпыт уже. Хахалартан уже Олимпиада бии киһи барар. Оннук бээ буолла дии. Степанида хаһан баара биһиэхэ сулус буолан наар суолбутун ыйан кэрдэн биэрэ сылдьар. Ону кини биһини өрө тардар, биһи көрүмү сайдарыгар олох күүскэ суолталаах. Онто бу Аммалар еще баай гостеприимнай баайалар эбит, любой маҕан киирдэххэ еще байдык көрсөллөр, бары дорооболоһоллор. Оннуттан барыгытын бу спартакиаданан ититистинигэ эҕэрдэлиибин Саха сирин олохтоохторун уоннаттан ким күүстээх ол кыайдын хамаандалар. К слову диэбит курдук, бу ипподромҥа ат сүдүтэ буолаары турар Кубок Леги. Бириистэрэ ол турар. Суперприз. Бири лотерея буолуо Онно туох эбитэ буолар. Оо, онно эмиэ снегоход турар быһыылаах. Квадроцикл, игин, мотоцикл игин бааллар. Да мин бу күрэхтэһиини устубаппын. Мин били монтажтыы бардым. Эн топтогун көрөөччүм. Махта. Видеоларгын.